Welcome back to my Salam kenal, baru kenal Tanya siapa budak tu nakal Aku datang dari Sarawak Tempat asal Dayang Nurfaizah Tipu kalau korang tak tahu Banyak sudah orang yang tahu Tapi dorang semua buat-buat Macam dorang semua tak pernah nak tahu Okay, selamat datang baru ke channel aku. Pastilah. So, video kali tu aku cuma dekat ngepost atau aku cuma mengeluarkan video video-video aku yang lama ianya short video atau ke Vine. Sebenarnya tu jika ngau Vine, kita boleh ngau short video ya, video yang berdurasi berdurasi 1 minit aja. So, tujuan aku kan ngepost video tu, video tu video lama. Okay, video lama-lama start dari 2019 agak lama dah, setahun yang lepas. Okay, start dari 2019 sampai 2020. Okay, video yang aku gagak yang selalu ya aku post ba Insta aku, ba IG aku, okay. Jadi kita follow ba uh, kat follow IG aku bisi ba, baru hari tu. Okay, aku akan ngepost di tu supaya aku kat delete ba IG ku videonya lepas aku ngai uh, nyimpan lagi ba IG ku. So aku ngepost ya ba YouTube. So nanti kita kekak meda, kita kekak meda meh. Masuk ba YouTube ku tu, okay, kita boleh meda compilation compilation ke gagak ku tu, okay. So nya aja ari aku, uh, harap kita enjoy meda video tu. So don't forget to like, share and subscribe, okay. We on our way to 2K. Nanti tu udah 2K meh kita meda tu, so 3K, okay. See you guys soon. Bye bye. Ba tu kitai berunding, kitai ngambi ke enda. Kitai berunding, kitai struggle berunding ke ngambi ke enda. And then ba pengujung iya, ai. Nasib bisi seruai deng aku nyambut taun baru taun tu. Enti enda, kediri baru aku bukai taun lepas. Ba iya, enda kala-kala lipat baka tu. Lipat nyuka sampai taun depan. Amat lama aku kemi nyuka datai taun depan. Pama pak pengelama aku deriba pulai lagi. Nyuka datai taun depan. Susah ya beli kebab melek. Hmm, nama kampa tu? Ha, ais krim. Ui, tu makan ais krim panas-panas tu best tu. Ukai sekali ku ngasai ke dikemeli baka tu Aku sigi dah nyadang semua tu nyadi Nadai aku nyalah ke nuan Ku ngarap ke nuan Uh, agi ingat deh indu wajik aku deh temu deh mesta mengebong nya. Bisi aku meda atas deh. Sapa? Kai indu ke padah Matthew nya. Sapa nanya. Eh, nemu dek, aku diri diri lisin teh. Aku pun baru Pun kayo. Ah, sorry ah. Baru ngecik reload tadi. Baru masuk. Bah. Kebaya masuk deh. Weh, support ko ah. Gak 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 gak. Oh, nampak lah. Kita dua dia habis. Invite ko ah. Meli ya. Press. Ngara tu ke pampai ke bakal nangit nya. Nyari sida eh sida ini bau. Nai, pia tunggal sida. Aku berangkat sudah macam baik macam lebih. Selawak je background tu. Ambil gambar kena taruh. Ya. Mana? Wah. Kau ketawa ya. Aku nunjuk dia pening. Sekarang. Ah, tahu pakai tahu. Oh, ah, yang punya. Bah, kita ke? Ni ya banget tu, nak boleh ya. Bah, dah rek. Hai. Yang laki tu lek lah induknya. Alright. So, dua minggu nolih pansar ari rumah. Okay, senang aja tu. Eh, pukul berapa jam dah tu? Oh, pukul dua. Mana aku tinduk kena ngemandak ke hari. 7 hours later. Ah, nyamai mai. Tu baru cukup tinduk. Kau apa jam dah tu?